вай дахарехьа даиманна вайца лелаш ду. Зуда а, иштта къонах а. Зуда иза вай нана ю, иза вай йиша ю, хӀусамнана ю, йоӀ ю. Аьлчи цуьнан сий вай сий ду. Цуьнан сий дацахь, вай сий дӀа а довлу. Иза иштта чӀогӀа дихкина хӀума ду иза. Цундела Ӏеламнаха масал даладо зудчунна, иза шиша санна хӀума ю аьлла. Шиша доьхча метта ца хӀутту хьуна иза, эцу кеппара цу зудчун сий дайча иза метта ца хӀутту аьлла. Цундела, амма АллахӀ Дала цхьа шен кепара дихкина ду, эцу зудчо стеган сий лардар а, эцу стага зудчун сий лардар а, шиъ а. Хьо дика хьаьжча, хӀора къонахчун тӀехьа карайо хьуна зуда. Иштта хӀора зуда цуьнан сий лардеш верг къонах караво хьуна. Хьо хьаьжча пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам, церан хьоле а, масала, АллахӀ Дала уггар дукха вуьйцуш волу Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Къуръанан чохь, иза цхьана нанас цунна сагатдар дуьйцу Дала Къуръан чохь, вукху нанас иза кхаьбна хилар, и лелийна хилар дуьйцу вайна. Аьлчи цуьнан нанас хьуннац и вина, цо цунна сагат дина, цо и вакха а вина, амма вукхо, Асият бохучо, ФирӀавнан хӀусамнанас, и Муса, Ӏалайхиссалам, кхиа а вина. АллахӀ Дала цуьнца къамел деш, АллахӀан пайхамар хилла иза. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, зудчо кхиош ву и къонах, юха эцу къонахчо дола деш ду цу зудчунна а. Цхьа вовшийн дихкина хӀума ду и шиъ а. Вовшийн чӀогӀа оьшуш хӀума ду и шиъ а. Цундела хӀора нана хьажа еза ша муха кхиош ву и шен кӀант. Таханлерчу дийнахьа наной а чӀогӀа гӀийла бу, цхьаберш банненна а бац, шаьш эцу чохьа кхиош болу шайн кӀентий. Уьш кхиабар тӀехь. Таханлерчу дийнахь бер дилхча, цу нанас и ца доьлхийта олий, цунна луъург до аьлчи, таханлерчу дийнахь атта коча доккху бера, цуьнан кара зӀе далой. Хьайн луучунна чу хьежа, хьайн луъург де олий. Аьлчи цунна цу чохь хьарам мел дерг, гал мел даьлларг бен Ӏама а ца Ӏема, хаза а ца хеза, я га а ца го. Цу кепара наноша цхьа 15 шо, 20 шо ду, уггар лахара-м 10 шо ду, и бераш кхио ма-деззара кхиа ца деш, уьш талхош. ЙоӀ кхио, йоӀ ца кхиайо цара дукха хьолахь кхио ма-еззара, я кӀант ца кхио цара кхио ма-веззара, и зӀенаш дӀалой, и бер ца дилхчхьана, и Ӏад Ӏийчхьана бохуш. Ткъа цунна цу чохьа гӀо мел дерг, хьашт мел доцург га а го, хаза а хеза, Ӏама а Ӏема. Бехкам шеко йоцуш цу тӀехь ден бу, хӀумма кӀезиг боцуш. Делахь а вай нана алсам хӀунда хьахайо хьуна аьлча, и нана даиман уллехь йолу дела цу беранна, и цхьа ша арадаллалц, кхиалц, нана дукха хьолахь уллехь ю цунна. Амма хьо дика хьаьжча, хӀора Ӏеламстаг, масала, ШафиӀи хьажор хьо, цунна тӀехьа хӀоьттина цуьнан нана ю хьуна аьлча, нанас дешийтина цуьнга, нанас кхиийна иза, нанас къонах вина цуьнах Делан пурбанца, нанас Делан динна дӀавелла иза. Эцу кепара хьожур хьо я имам Ахьмад, АллахӀ реза хуьлийла цаьршиннанна а, цунна а, цуьнан нанна а, хьо хьаьжча, цуьнан нанас кхиийна ву иза. И бо бер долуш кхиийна цо, цуьнга Ӏилма Ӏамадойтуш, и деша а вохуьйтуш, тӀаккха кхидӀа а и ларвеш, цунна дола деш, Делан дин Ӏамадан. Цо хьегна долу къа вайна ма-хаъара, таханлерчу дийнахь вай хӀинца ирс оьцуш ду. Аьлча цу нанас эцу шен кӀанте Ӏилма Ӏамадайтина, эцу шен кӀантах къонах цо вар бахьана долуша, и къонах таханлерчу дийнахьа хьавуьйцуш ву вайна. Имам Ахьмада хьагулдина долу хьадисаш хьадуьйцу вайна, цо гулдина долу Ӏакъидат хьадуьйцу вайна, цо лардина долу Ӏакъидат хьадуьйцу вайна. Масала, мелла инзаре хало текхна цо шен заманахьа Къуръан кхоьллина ду бохуш йолу и цхьа тоба а яьлла бидӀати, эцу нахана дуьхьал ваьлла иза. Ша цхьаъ волуш, миска, амма цунна гонахьа верг а, я цхьаверг а кхеравелла вухаваьллера, цхьаверг-м цунна уллехь сеццарг вогӀура аьлла, шеко а йоцуш. Амма дукха хьолахь ша висина вара иза. Инзаре чӀогӀа хьийза а вира цара иза, хьийзор дукха чӀогӀа долуша, шозза велла моьттуш Ӏадда а витинера цара. Амма иза гӀарчӀ аьлла чекхваьлла дӀавахара Ӏакъидат тӀехь. Вуха а ца волуш, вохка а ца луш, я кхера а ца луш. Ша вийчий шек воцуша, коьртаниг а бакъдерг тӀехула даьллачхьана, коьртаниг а АллахӀан дош тӀехула даьллачхьана. Амма и къонах кхиийнарг а цуьнан нана ю и бобер долчхьана дуьйна. Цундела вайн цу дийцаршах хӀун го хьуна аьлча, цул совнах Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цкъа делахь пайхамар ву иза, кхидӀа уггар чӀогӀа хало хьегна ву иза, эцу шен къомо чӀогӀа гӀиллакх доцуш, сий ца деш, пусар ца деш, дукха хьийзийна ву иза. Амма собаре гӀарчӀ аьлла чекхвелира иза. И чекхвалар, и чӀогӀа кхиийра, и дукха а везаш, цуьнан дола а деш, эцу Асия, аьлчи хӀора къонахчунна тӀехьа зуда ю. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, цу зудчунна тӀехь хилара и кӀант, и йоӀ кхиадар, кхио ма-деззара. Эцу кӀантах къонах хиларх сатуьйсуш, шайн уггар хьалха шайн дин цо лардан, динан пайде хилахьара хӀара, умматан пайде хилахьара хӀара. АллахӀан дуьхьа дӀаяхча, АллахӀан дуьхьал дӀаяхча, доьзалхо иштта кхиийр ву ас аьлла, Далла дош хилахьара сан бохуша, хила безаш бу наной кхиош долу шайн берашна хьокъехь. Цундела хийлаза вайна хезар ду къонах хилла бохуша зуда. Масала, элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболу зударий болхара, чевнаш дӀаяхка а, иштта хи мала да а лазийначарна, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болчарна, муджахӀидашна. Цу хенахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана меттехь ша висинчу хенахь, Зату Нукътатайн олуш цхьа зуда хилла, цунна тиллина цӀе хилла иза, ши доьхка дерг аьлла. Цунна и хӀунда тиллина хилла хьуна аьлча, кхаби чу хи а дуттий, цунна доьхканаш а тосий, и шен ги а тухий, лазийначарна хи хьуш хилла цо. Амма цхьана меттигехьа гира цунна мушрик наха тӀебевдда элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо и шен тур хьала а даьккхина, тур детта долийра цу мушрик нахана. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу кепара АллахӀан пурбанца кӀелхьарваьккхира цо, гӀо дира цо элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнах аьлла дешнаш ду: «وما نظرت يمينا إلا رأيت ذات النقطتين تضرب بسيفها ولا شمالا». Ша аьтту агӀор ма ца хьаьжара, и ши доьхка дерг а шен тур детташ шена гуш бен. Я аьрру агӀор ма ца хьаьжара ша, и ши тур дерг а, и тур дерг а, и ши доьхка дерг а аьрру агӀор тур детташ бен. Аьлча цо хӀун гойту аьлча, и зуда бен йоццушехьа, цу зудчо элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ларвина цо. Аьлча хӀинца ахь эр ду, зуда ю, гӀийла ю олу вай. Иштта да ду иза. Зуда иза гӀийла ю. ГӀийла ю иза шен дегӀанна а, гӀийла ю иза вуьшта хьекъална а. ХӀунда аьлча цхьана стеган тешалла долчухьехьа зудчунна ши зуда хила еза. Амма хӀетте а и иштта делахь а, хьуна хийлаза зуда карор ма ю, къонах а йолуша, гӀарчӀ аьлла, чекхъяьлла, къонах кхиийна а йолуш. Цу кепара зудчунна уггара чӀогӀа къонах хилар хӀун ду хьуна аьлча, дер ду иза цо ша кхиош долу бер къонах кхиадар. Кхио ма-деззара ислам динехь. Иза гина вайна Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхиочу хенахьа. АллахӀ Дала цундела и Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхиийна йолу и Асия, цуьнах лаьцна аят деана вайна, цо аьлла долу дешнаш. Ша лечу хенахьа шен динах юха а ца йолуша, гӀарчӀ аьлла чекхъяьлла иза. ФирӀавнца цо ийман диллина хилар гуча а даьлла, ФирӀавнца хьала а тоьхна богӀам тӀе, Хьийзийна иза. ТӀе жижигаш схьа а дохуша, уьрсаца юха яьлла бохуш динах. Амма динах юха ца яьлла иза. Динах юха ца ялар совнах цо ша лечу хенахь доӀа дина: «رب ابن لي بيتا عندك في الجنة», аьлла. ХӀай шен Дела, хьайна уллехь лулахь шена цӀено дехьа аьлла. Цу кепара АллахӀца гергарло чӀогӀа хилла цуьнан, ялсамане ло аьлла ца Ӏаш, цо хӀун аьлла хьуна аьлча, хьайна лулахь аьлла цо. Аьлча лулахо хьалхе, уггар хьалха лулахо хаьржира боху цо Ӏеламчу наха. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и зуда йолушшехьа, къонах йолуша, гӀарчӀ аьлла, динехь чекхъяьлла иза. Къонах кхиа а вина цо Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цундела хӀора зудчунна хаа деза, ша кху ислам динехьа хьалоцуш йолу меттиг иза лакхара меттиг юй. Зудчо кху ислам динехь хьалоцуш йолу меттиг иза лакхара меттиг ю. Хета мегар дац цунна ша цхьа лахара, ша цхьа гӀийла, я иза кхечунна хета а мегар дац. ХӀунда аьлча оцу зудчо кхиош ву къонах. Цу зудчо дуьнен чу, и бахьана долуш дуьнен чу волу иза. Юха цо кхиаво иза, цо Ӏалашво иза, цо ларво иза, цо вакхаво иза, цо шен куьйгаца яам яайо цунна. Къонах хуьлу иза. Хийлаза хьалха бераш хилара 6 шо, 7 шо кхаьчча Къуръан дагахь хууш. Шуна муха хаьа и аьлча, цара жоп лора. Шайн наношна уллехь хилара шаьш а, шайн наноша даиман Къуръан дешара, муражаӀаташ еш. Цу кепара шена уллехь йолу цу нанас доьшуш долу Къуръан цу беро схьалоцура, цу кепара шен нанна хууш долу Къуръан 6 шо, 7 шо кхаьчча, шен нана санна хьафиз хилара и бер. Еша а ца хууш, язъе а ца хууш, амма Къуръан дагахь хууш. И муха дара хьуна аьлча, цуьнан нана гӀарчӀ аьлла къонах хилла хилар. Аьлчи, стаг хилла ца Ӏаш къонах, зуда а хилла, коьртаниг и хилчхьана, Делаца йолу юкъаметтиг цо лара а еш. Делаца йолу юкъаметтиг цо лара а еш, Дала шегара дуьйхур долуш долу жоп цо лара а деш. ХӀунда аьлча Дала боху: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Ларде шайн догӀмаш а, иштта шайн доьзалш а цӀарах. Иза божаршна а догӀу, иза зударшна а догӀу и аят. Зударий цу чуьра арабовлуш бац. Цо дӀа кху гойту хьуна аьлча, цу нанас кхиош ду и бер. Цо ойла йо, ша хьекъал долуш хиларх терра, ша бусалба хиларх терра, ша къонах хиларх терра, цо ойла йо, хӀара йоӀ ялахь а, хӀара йоӀанна ислам дин Ӏамо деза ас. Шена ца довзахь а, довзуш долчуьнга Ӏамадайта деза цо. Иштта гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, эхь хетар Ӏамадан деза ша аьлла, и йоӀ а эхь долуш, бехк долуша, гӀиллакх долуш, хӀара делахь, хӀара ма делахь, иштта хилалахь, иштта ма хилалахь, охьатаӀалахь, бӀаьрг ма хьежалахь, божаршна хьо ма хазийталахь, нахана юкъахь ма елалахь, некъа юкъа йолу дӀа ма гӀолахь, иштта кхидӀа а. Нахана юкъа йолу ма йиллахь, нахана хьайн аз ма хазийталахь, иштта кхидӀа а. Аьлчи, и йоӀанна жима йолчухьана дуьйна Ӏамадо цо. Иштта я божаршна мара а ма лелхалахь. Аьлчи гена хилалахь, гӀиллакхехь хилалахь, оьздагехь хилалахь. Цундела Дала Къуръан чохь боху: «وجاءت إحداهما على استحياء». Цу шиннах цхьаъ йиира боху Дала эхь хеташ. Аьлчи цхьа зуда йиъна Муса-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, тӀе эхь хеташ, охьа а таьӀна. Цу Мусана, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а ца хьаьжна иза. Цу аято вайна хӀун гойту хьуна аьлча, зуда иза хила езаш хилара эхь хеташ. Цундела Ӏаишата а, радияллаху Ӏанха, ша чӀагӀо ечу хенахь, дуй буучу хенахь олуш хилар боху: «Ша чӀагӀо ма йо мажаца стаг а, эхь хетарца зуда а хазйина волчу АллахӀ Делаца». Аьлчи, зуда и хаза ю эхь хетарца. Амма таханлерчу дийнахь дукхах долу хьал чӀогӀа ирча даьлла, чӀогӀа боьха а даьлла. Эхь ца хета зударшна дукхахболчарна тахана, эшаршка ладегӀа оьху буьйсанна а, кхин а эрча даьлла, вай хьалха ма-дийццара, керста наха хьаоьху эшарш лекха. Уьш а царна, цаьрга ладегӀа оьху. И чӀогӀа боьха а, чӀогӀа оьзда доцуш а, чӀогӀа гӀиллакхе дац и хӀума. Ткъа сийлахь волу АллахӀ Дала муха боху: «يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين». ХӀай пайхамар, ахьа олийла, боху Дала, хьайн хӀусамнаношка а, иштта хьайн йоӀаршка а, юха а, хӀора ийман диллина волу стаго шен чохь болчу зударшка а, нене, йише, хӀусамнене, йоӀе, дейише, ненайише, иштта кхидӀа а. ХӀун ду олуш дерг дӀакъовлало аьлла? ТӀаккха зуда, и цунна тӀехь хилча дӀакъовлаялара, цигахь муххале а мегаш ма ца хуьлу, и буьйсанна ара а яьлла цхьанхьа йолаелла лелаш хилла, охьахиъна Ӏаш хилла, хабарш дуьйцуш, шаьш ца хезчунна лерг пот хӀоттийла бохуш, къор хуьлийла бохуш. Таханлерчу дийнахь дуккха зудабераш хезар ду хьуна доьлуш, хезча божаршна. ТӀаккха бӀаьрг хьоьжуш, иза чӀогӀа хаза дац, иза бусалба динехь чӀогӀа нийса дац. Цул а ирча боьха хӀун ду? Керста нах баьхкича эшарш лекха а, цаьрга ладегӀа оьху, мухӀаре хьоькху царна тӀехьоьжуш. Ткъа Дала кхечанхьа ма боху: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن». Ахьа олийла ийман диллина болчу зударшка а: ларде шайн бӀаьрса. Ларде шайн бӀаьрса хьарам болчу божаршах. Аьлча и зуда эхь долуш хила езаш ю, хӀунда аьлча зудчо кхиош доьзалхо ву. И доьзалхо кӀант валахь, иза къонах кхио везаш ву цо. ЙоӀ ялахь, иза а цо къонах кхио езаш ю. ХӀунда аьлча и йоӀ ялахь, цхьаьнга дӀаяла еза цо иза. ХӀунда аьлча эцу йоӀо кхидӀа доьзал бийр бу кхечунна. КӀант валахь а, иштта кхидӀа а. И шиъ, и йоӀ а, и кӀант а, и шиъ а АллахӀан дин лардан дезаш ду, Ӏалашдан дезаш ду. Амма цаьршингахь гӀиллакх а дацахь, оьздангалла а яцахь, ларам а бацахь, эхь хетар а дацахь, тӀаккха цаьрга хӀумма а далур дац, церан хӀумма а тӀаккха нисса а лур дац. Таханлерчу дийнахь долу хьал чӀогӀа ирча ду, наноша кхио ма-деззара шайн бераш кхиош дац. Иза керстанахна луург ду, царна дезарг ду. Иза керстанахна луург ду, царна дезарг ду. Царна дезарг ду. Таханлерчу дийнахьа керстанаха шайн боьха гӀиллакх, шайн боьха оьзда бацар, шайн амалш, шайн кхидӀа долу хӀуманаш а вайна чудехкина бовлуш лаьтташ бу уьш. Цу кепара таханлерчу дийнахь вайн наноша, дукхахболчара бусалба динан муххале а ца дийцара шайн берашка, атталгӀа шайн ненан мотт а ца буьйцу, аьлча нохчийн мотт ца буьйцу, оьрсийн мотт буьйцу, хьаволий, дӀаволий оьрсийн маттахь олу, хьало, дӀало оьрсийн маттахь олу, дов оьрсийн маттахь до, хьаста оьрсийн маттахь хьоста. ТӀаккха цу берах хӀун хир ву? ТӀаккха цунна цхьа оьрсийн цӀе тиллачхьана девлла-кх шу. ТӀаккха и олу, эс тӀе воккху цара. Таханлерчу дийнахь баккъалла а чӀогӀа эрчо даьлла. ЧӀогӀа эрчо даьлла, наноша кхио ма-деззара бераш кхиош дац, я дайша кхио ма-деззара кхиадойтуш дац. Нагахь санна, валлахӀи, баккъалла а хӀара гӀуллакх иштта дӀадодахь, цхьана 10-15 шарахьа вай гӀазкхийн цӀераш тахка дуьйлалур ма ду, тӀаккха вай бусалба хилар а дицдалар а совнаха, нохчий хилар а дицалур ду. Цундела хӀора нанас ойла ян еза, ша кхиош верг къонах хила везаш хилар, ша кхиош ерг оьзда йоӀ хила езаш хилар, и шиъ шен юьхькӀай хилар. АллахӀ Дала жоп доьхург хиларх цуьнах кхера еза. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шух хӀора Ӏу ву, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шух хӀора жоьпалле ву шен Ӏуналлех. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀора нана Ӏу ю шен бер тӀехь, хӀора да Ӏу ву шен бер тӀехь. АллахӀ Дала цаьршингара жоп а доьхур ду: «Ахьа муха кхиийра хьайн доьзалхо?» аьлла. Къонахой цундела кхио ма-беззара кхиийча, уьш пайде хуьлу нахана а, умматна а, исламанна а. Ю эхарт дийнахь пайде хир бу уьш. Эхарт дийнахь пайде хир ву хьуна ахь кхио ма-веззара кхиийна волу доьзалхо. Амма и кхиъна бахьана долуш, ахь и кхио ма-веззара кхиор бахьана долуш, хьуна ялсамане хир ю. Эцу кеппара ахь и кхио ма-веззара кхиа ца вахь, и доьзалхо бахьана долуш, жоьжахати а хир ю. Цундела Бухари а, Вайна инзаре чӀогӀа вевзаш ву иза. Уггар чӀогӀа хьадисаш далийна ву иза. Цунна тӀаьхьа ерг зуда ю хьуна. Зудчо бобер долуш кхиийна ву хьуна иза. Цо дешийтина ду хьуна цуьнга. Цо Ӏамадайтина ду хьуна цуьнга. И бахьана хӀоьттина къонах хилла ву хьуна иза. Хьажал, Бухари вевзаш ву массарна а. Бухарис хьадалийна долу хьадисаш доьшуш ду вай шадерриге а. Бухарис далийна ду хӀара хьадис аьлча тоьуш ду вайна. Оццул чӀогӀа АллахӀ Дала сийхьал даьккхина ву иза. Амма и иштта хиларан бахьана хӀоьттинарг цуьнан нана ю хьуна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀора нене хуьлу тӀаккха и хьехам. ХӀора йише, хӀора йоӀе хуьлу и хьехам. Ахьа кхиаве къонах, тӀаккха ахь кхиавар бахьана долуш и къонах хьуна дуьненахь а, эхарт дийнахь а пайде вер ву хьуна иза. ТӀаккха эцеран санна сий долуш хир бу хьуна хьан. Зударша мел чӀогӀа хӀора пайхамар а бан ма бу царна тӀехьа зударий. Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьажал, цунна тӀехьа хӀоьттина цуьнан нана Марьям ю хьуна, Ӏалайхиссалам. АллахӀ Дала хьастош ю иза. Кхиаво ма везара шена хала доллушехь, кхиа а вира цо и. Ӏалаш а вира цо, лар а вира цо иза. Шена гуттар а чӀогӀа хала доллушехь. Цунна санна хала доьзалхо кхиаво цхьанний хила а хиллий те аьлла, чӀогӀа хала хилла цунна. Ткъа уггар хала дерг хӀун дара? Цунна тӀекхоьллина цӀе яра, ахьа и къотӀалгӀа вина ву аьлла. ВалӀиязу биллахӀ. Ткъа вай тешаш ду, АллахӀ Дала Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, да а воцуша, цхьана ненах кхоьллина хилар. Амма шена тӀекхуллуш йолу цӀе, и хала дара цунна. Делахь хӀетте а цо къонах кхиийра. Дала бохург кхочуш а деш, цо пайхамар кхиийра, Ӏалайхиссалам. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и зуда хиларх, и гӀийла хиларх, халонашах и чекхъялуш хилар. Цунна даккхийчу тӀегӀан тӀехь дарж хигна хилар а. Цундела иза а ялсамане гӀур йолуш ю, къонах а хилла, Дала бохург а деш, Дала шена тӀедеанарг чекх а доккхуш, шен доьзалхо цо кхиаво ма-веззара, кхиавар бахьана долуш. Цундела хӀора нене дӀаолу вай: Дала хьуна велла волу доьзалхо, иза доккха ниӀмат ду хьуна. И ниӀмат лардойлахь, и ниӀмат кхиадойлахь. КӀант валахь а и къонах веш, йоӀ ялахь а и къонах еш. КӀант санна йоӀ хуьлу хьуна къонах, оьзда а йолуш, гӀиллакх а долуш, ларам а болуш, эхь а долуш елахь а иза къонах ю хьуна. Цо юха ахь санна, хӀай нана, кхидӀа шен хуьлуш болу доьзал кхиор бу. Хаийла вайна зудчуьнгахь долу оьздангалла а, уггар чӀогӀа иза хила езаш хилар а эхь хеташ, чохь Ӏаш, ара ца юьйлуш, тӀелетта хӀума доцуш, хӀума шуьйра тӀеюхуш, охьахьаьжжина йолуш, божаршка хабарш ца дуьйцуш. Таханлерчу дийнахь долу хьал чӀогӀа ирча ду, дийнахь, буса а заьӀнаш чохь бу, кӀентаршца, божаршца нехан хабарш дуьйцуш бу, марехь берш а, боцурш а. Иза чӀогӀа эршо ю. Амма и зударий иштта ойхьаза бахар а, и бехк а кхечу нехан бу, божаршийн. Хаа дезара цунна, нагахь санна нехан зудчуьнца шен бакъо йоцуш и вистхуьлуш валахь, кхана хьайчуьнца кхиниг вистхир вуй. ТӀаккха тахана ахь чудоуьйтуш долу нахана эхь, иза кхана ахьа, кхана хьуна кхечо чудохьур дуй. Цундела нагахь санна ахь нехан цхьа йоӀ дакъаза яккхахь, цуьнца зина дахь, хила там бу хьуна хьуна бекхам а, кхана хьайчуьнца кхечо деш. Иза гуттар а ирча боьха хӀума ду хьуна. ТӀаккха хьуна хала хир ду, амма хьуна халахетарах бала пайда хир бац хьуна. Хьо дохко а вер ву, амма хуьлург хила даьлла хьуна. Цундела хӀора къонахчунна тӀехь ду хӀора йоӀ ларъяр. И цхьа гӀийла елахь, и эхь доцуш елахь, и хьийзо ма гӀерта, и Ӏеха ян ма гӀерта, и тило ма гӀерта, цуьнгара цхьаъ даккха ма гӀерта. Хьайн йиш йолуш санна хьажа цуьнга, цуьнан дола де, муххале а и галйолуш елахь, и нисъе. Аьлча и хьуна тӀеяккхийта елахь, цунна тӀе ма гӀо. Къонах волу стаг, иза къонах ву хьуна шен дегӀан дола деш валахь. Шен дегӀан дола деш хила веза хьуна къонах. Шена тӀе цхьаъ зуда йогӀуш елахь а, шега цуьнца хила бахахь, хуьлуш воцуш, шен дегӀан дола деш верг ву хьуна къонах. Дукха зинаш деш верг, дукха нехан зударий галбохуш верг и къонах ца хилар ду муххале а. Цундела и зуда ларъяр боьрша стагана тӀехь ду, боьрша стаг ларвар зудчунна тӀехь ду. ХӀора нана, хӀора зуда иза нана ю, йоӀ ю, йиша ю, хӀусамнана ю. Иштта хӀора стаг а да ву, ваша ву, деда ву, цӀийнда ву. Аьлча цара вовшийн лардан дезаш ду и сий, и пусар а. Вай иза суннате ма-хьаьжжина да а деза. Аьлча пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, ма леладара, церан наноша ма леладара. Иштта кхидӀа болу вай Ӏеламнаха бийцина болу, церан наной ма-хиллара, хила безаш бу кхидӀа болу вай зударий, къонахой. Аьлча дӀадерзуьйтуш, хьожийла хьо хӀора нана, айхьа кхиош волу доьзалхо муха кхиош ву. Хьожийла хьо хӀай нана, айхьа кхиош йолу йоӀ муха кхиош ю. Ма хета шайн зудабераш дӀа буьйсина, ма буьйлабелийта уьш, ма дийцийта цаьрга хабарш нехан божаршка. Иза дуьнен чохь эхь ду шуна, иза эхарт дийнахь эхь ду шуна. Иза дуьнен чохь юьхьӀаьржо ю шуна, иза эхарт дийнахь юьхьӀаьржо ю шуна. Вайга цхьаллиг цхьа бусалба пачхьалкх кхоллалур яц шуна, нагахь санна зуда яцахь оьзда, нагахь санна зуда яцахь гӀиллакхехь, нагахь санна зуда яцахь бусалба динехь хила ма-еззара. ХӀунда аьлча ислам дин дӀадолучу хенахь дуьххьара ийман диллинарг и мила ю? Иза Хадижат ю, радияллаху Ӏанха. АллахӀ Дала хӀун аьлла цуьнга? Элчане аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ДӀаала Хадижатега, ша реза хилла хьуна, хьо юй шена реза», – аьлла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Хадижатина АллахӀ реза хилар бахьанах бахьана хӀун дара, радияллаху Ӏанха? Дера дара, цо Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хало тӀееанчу хенахь: «Хьо нийса ву хьуна, хьо бакъ ву хьуна, хьо нийса некъа тӀехь ву хьуна. Валлахи, хьан Дала хьо тесна вуьтур вац хьуна, хьан Дала хьуна гӀо дийр ду хьуна», – аьлла Хадижатас, радияллаху Ӏанха. Цу кепара цӀа далахь цо шен цӀийнден дог эцна хьуна. ШозлагӀа хӀун дина цо? Шен бахам дӀабелла хьуна цо. ХӀара шен бахам бу дин дӀахьажабе, дин гӀо де. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀусамнана хилла гӀо деш динна, аьлча къонах хилла иза. Цундела Дала цунна салам даийтина, салам дӀало цуьнга аьлла. Иза вайн нана а ю, иза вайн дукха езаш а ю. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, зударий, уьш къонахий хуьлу, цӀийндайна гӀо деш а, кӀентий кхиош а, дай сий деш а, вежарий сий деш а. Зудчо цхьаъ сий дайахь, и сий меттахӀотталуш дац хьуна. Цундела хӀора нана, хӀора йиша, хӀора йоӀ сий ларде хьай, хила эхь хеташ, сий ларде шайн божарий а. Нагахь санна иштта аша сий лар ца дахь, шу къонахой ца хилахь, аша кхиош берш къонахой ца хуьлу хьуна. Цундела керста наха уггар хьалха къам ма хӀаллакдан буьйлабелча, уммат хӀаллакдан буьйлабелча, цара уггар хьалха талхош берш церан наной бу хьуна, церан зударий бу хьуна, церан йоӀарий бу хьуна. ХӀунда аьлча эцу нанас кхиош ду и бер. И нана оьзда а елахь, гӀиллакхехь а елахь, эхь хеташ а елахь, ийманехь а елахь, цо къонах кхиор ву, цо къонах кхиор ю. Амма яцахь, кхиор бац. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.